Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Вясновы дзень год корміць. Пасяўная кампанія набірае абароты. Інавацыі для энергетыкі. Каманда Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту атрымала перамогу ў праекце «100 ідэй для Беларусі». Вясну сустракаем жаўрукоў, заклікаем. У аграгарадку Валаўск правялі народны абрад саракі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Пасяўная 2026 набірае абароты. На Гомельшчыне засеяна амаль 4000 гектараў яравых. На палеткі выйшла тэхніка амаль ва ўсіх раёнах. Надвор'е пакуль дапамагае, але галоўная дысцыпліна, тэхналогіі і людзі ў полі. Кіраўнік дзяржавы даручыў аграрыям сёлета атрымаць 11,5 мільёнаў тонн зерня з улікам рапсу. Як працуюць на агульны вынік на Гомельшчыне, раскажа Тацяна Піменёнкава. Старт пасяўной у гаспадарках Гомельскага района далі тыдзень таму. У камбінаце «Усход» план пад яравую сяўбу каля 450 гектараў. Вырашальная роля належыць кадрам і тэхніцы. Зачин для будучага караваю робяць самыя вопытныя. С техникой вроде порядок. Где-то за зиму чуть поделали. Вроде не подводит. По поводу выездов на работу к 7. Раньше придем. Быстрее сделаем. Погода пока позволяет, земле влаги хватает. Что посеем, то и пожнем. Час фактор вырашальны, каб зберагчы вільгаць у глебе, нельга губляць ні секунды. Нягледзячы на тое, што ў камбінаце «Усход» яравыя далёка не асноўная культура, планы на ўраджай ужо вызначылі. З кожнага гектара не меней за 25 центнераў. Семена у нас всего хватает. Мы обеспечены 100%. По технике мы готовы на 95%. Все, что касаемо части посевной, у нас вся техника отремонтирована, механизаторы все вкомплектованы на данный момент. Вопросов по посевной не возникает. Планируем, если погодные условия не изменятся, то в течение недели мы отсеемся. Аграрыі ў полі ўвесь светавы дзень. Да вясенніх палявых работ у Гомельскім раёне прыступілі ўсе сельгасарганізацыі. Адзін са складнікаў паспяховай сяўбы – падрыхтаваны машынна-трактарны парк. Гэтую формулу ў раёне ведаюць і строга выконваюць, што і дапамагае працаваць без збояў. В этом году к посевной все хозяйства Гомельского района подошли подготовленные, полностью практически осуществили ремонт техники, ремонт энергонасыщенных тракторов, посевных агрегатов. И практически уже чуть больше недели уже Гомельский район работает в полях. На сегодняшний день основной упор, конечно же, делается на закрытие влаги, подкормку озимых. И начали уже большинство хозяйств осуществлять сев озимых яровых. Пасяўная 2026 на тэрыторыі вобласці стартавала не зусім раўнамерна. На поўначы рэгіёна пакуль не сеюць за нізкіх начных тэмператур. Але ў бліжэйшы час тэхніка выйдзе ў палі паўсюдна. Яравую сяўбу ранніх збожжавых плануецца правесці ў максімальна сціснуты тэрмін. Тое, што мы бачым з вамі зараз, гэта толькі пачатак вялікага аграрнага марафону. Яравымі на Гомельшчыне патрэбна засеяць звыш 88 тысяч гектараў. Наступныя этапы ад прарастання да захавання ўраджаю патрабуюць поўнай аддачы. Праца тытанічная, але на коне харчовая бяспека ўсяго рэгіёна. Тацяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі зафіксавана першае ў гэтым сезоне дарожна-транспартнае здарэнне з удзелам электрасамаката. Пацярпелі двое падлеткаў 15 і 17 гадоў. Сутыкненне адбылося ўвечары 21 сакавіка на вуліцы Савецкай. Юныя ліхачы здзейснілі адразу некалькі парушэнняў правілаў дарожнага руху. Удваіх на адным самакаце перасякалі праезную частку на чырвоны сігнал светлафора. І трапілі пад кола Audi-80, якім кіраваў 33-гадовы вадзіцель. Аўтамабіль рухаўся з боку вуліцы Пушкіна у напрамку Рагачоўскай. У выніку сутыкнення падлеткі атрымалі траўмы і былі шпіталізаваны. Па факце здарэння у Гомельскім абласным упраўленні ДАІ правялі рабочую нараду з удзелам кіраўніцтва горада і прадстаўнікоў кікшэрынгавых кампаній.
Внесены предложения о корректировке решения Гомельского городского исполнительного комитета по порядку использования средств персональной мобильности в части скоростных ограничений, в том числе при передвижении через пешеходные переходы, как регулируемые, так и нерегулируемые, а также мест для стоянки средств персональной мобильности. Было принято решение о том, что в срок до 10 апреля будут внесены корректировки в решение Гомельского горосполкома, а также на текущей неделе будут внесены изменения в Google карты в части ограничения скорости движения на средствах персональной мобильности. Ближайшая неделя будет довольно активной. Мы будем вносить изменения на карту покрытия города Гомеля. Меры, которые нам озвучил как исполком, как и сотрудники ГАИ, довольно суровые. Понимаем, для чего это было сделано, поэтому полностью согласны, принимаем правила игры и готовы содействовать для того, чтобы ДТП в Гомеле было меньше. Самое главное – это ограничение скорости в городе Гомеля. Мы выделим потенциально опасные перекрестки, ограничим скорость до 7 км в час. Также по всему городу Гомелю будет максимальная скорость самокатов 20 км в час, но велодорожки останутся в пределах 25. Также довольно много мест выделено в городе Гомеле со скоростью до 10 км в час. Ограничиваются детские парки для движения. Спецыялісты звяртаюцца з просьбай да бацькоў растлумачыць дзецям асноўныя правілы бяспечных паводзінаў. Перад пераходам дарогі спыніцца, пераканацца, што вадзіцелі вас заўважылі і прапускаюць, і толькі потым ісці. Выратаванне для старых трансфарматараў і не толькі. Каманда Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту атрымала перамогу ў праекце «100 ідэй для Беларусі». Распрацаваны студэнтамі праграмна-апаратны комплекс лідар номінацыі «Энергетыка». У прызначэнні і магчымасцях вынаходкі, яе аўтарах і гісторыі стварэння разбіраліся нашы корэспандэнты. Переключаем его в короткое замыкание сам трансформатор. Показывает, что у нас КЗ. Короткое замыкание. Аўтары інавацыйнай распрацоўкі Глеб Гарошка і Уладзіслаў Раміханаў. Студэнты 3-го курса наведваюць навуковы кружок кафедры электратэхнікі і праводзяць даследаванні. Як вынік сумеснай працы комплекс прыбораў, які прымяняюць для дыягностыкі электраабсталявання. Этот комплекс нужен для максимально дешевой и безопасной диагностики трансформаторов. То есть на данный момент, чтобы провести диагностику, нужно отключать все оборудование. Это там простой, потери энергии. А с помощью нашего устройства можно, не отключая оборудование, провести диагностику. И человек, не рискуя своей жизнью, может спокойно прогнозировать состояние трансформатора. Прымяняць комплекс можна ва ўсіх выпадках, дзе задзейнічаны трансфарматары. Атрыманыя дадзеныя дапамагаюць сачыць за абсталяваннем у рэжыме рэальнага часу, а значыць прадухіліць аварыю і скараціць выдаткі на рамонт. Распрацоўку таксама характарызуе кампактнасць і нізкі кошт. Берем заведомо исправный трансформатор, считываем с него данные и подключаем уже на то, что мы будем диагностировать. Он покажет, что обмотки в КЗ, либо же они оборваны. Второй прибор уже работает на сравнении с цифровым двойником, то есть мы собираем данные с трансформатора, отправляем их на компьютер, и там уже сравниваются эти значения и дает результат. Звязаць 3D-мадэляванне, штучны інтэлект і электрасхемы разам прапанаваў выкладчык Іван Грамыка. У яго гонар, дарэчы, атрымалі назвы першыя версіі прыбораў «Гром-12» і «Гром-21». Распрацоўку паспяхова выпрабавалі ў аддзяленнях чыгункі і на электратэхнічным заводзе. Пасля 100 ідэй для Беларусі у яе рэспубліканскі статус. Конечно же, ожидал, что ребята победят. Ребята очень хорошие, сильные. Также хотелось бы отдельно поблагодарить руководство университета за поддержку. Дальнейшие планы сводятся к тому, чтобы эти оба устройства объединить в единый комплекс, чтобы можно было сразу по разным параметрам оценивать состояние электрооборудования. Праект «100 ідэй для Беларусі» рэалізуецца па ініцыятыве Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі з 2011 года. Асноўная мэта – матывацыя юных вынаходнікаў і падтрымка стартапаў. За час існавання праекта рэалізаваны і знайшлі прымяненне ў рэальным сектары эканомікі тысячы інавацыйных ідэй. Алеся Федарцова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».
Выбраць кірунак у будучыні. Ва ўстановах адукацыі Беларусі прайшоў адзіны дзень адчыненых дзвярэй. У абітурыентаў і іх бацькоў з'явілася магчымасць трапіць ва ўсе установы як вышэйшай, так і сярэдняй спецыяльнай і прафесійна-тэхнічнай адукацыі. У Гомельскім медуніверсітэце да гэтага дня падышлі рознабакова. Асноўная адметнасць – майстар-класы па розных дысцыплінах і экскурсіі ва ўнутранае жыццё ВНУ. Гэта дазволіла школьнікам на дзень адчуць сабе студэнтамі. Я собираюсь поступать в Гомельский медицинский университет на медико-диагностическое дело. Я усердно готовлюсь. День открытых дверей для абитуриентов – это возможность посмотреть, как устроен сам университет, как тут все происходит, пообщаться с будущими преподавателями. У Гомельскім медыцынскім універсітэце удзельнікамі дня адчыненых дзвярэй сталі каля 700 старшакласнікаў з розных абласцей Беларусі. Многія прыехалі разам з бацькамі. Кожны факультэт запрасіў гасцей на свае прэзентацыйныя пляцоўкі. Абітурыенты убачылі, як здымаюцца і расшыфроўваюцца кардыяграмы, паспрабавалі сябе ў судмедэкспертызе. Я уже давным-давно знакома с данным университетом. Заодно у меня учились здесь некоторые родственники, они мне советовали данный университет. Заодно я довольно-таки сильно полюбила медицину и хочу связать с ней свою жизнь. Медицина меня привлекает тем, что, во-первых, я могу сдавать именно те предметы, которые мне очень нравятся в школе. Это биология и химия. Собираюсь я поступать на лечебное дело, где идет упор больше в биологии, которой я занимаюсь на олимпиадном уровне. Дзень адчыненых дзвярэй – выдатная магчымасць для абітурыентаў і іх бацькоў пазнаёміцца з установамі адукацыі, нюансамі будучай прыёмнай кампаніі, умовамі паступлення і студэнцкага жыцця. У Гомелі на базе кадэцкага вучылішча і 75-й школы праходзяць выпрабаванні па фізічнай культуры і здароўі. У іх спаборнічаюць больш за 70 удзельнікаў. Столькі школьнікаў прыняў жлобін на алімпіядзе па працоўным навучанні. У Мазыры спаборнічаюць больш за 100 школьнікаў юных географаў. Свае каманды на алімпіяду накіравалі ўсе вобласці і горад Мінск. Наша область готовила 208 ребят, которые будут в составе 18 сборных участвовать по 18 предметам. Мы открываем физическую культуру. Борьба будет нешуточной. Больше 5 медалей мы не привозили по физической культуре. Надеемся, что в этот раз они отличатся и будет гораздо более серьезный результат. Олимпиада состоит из теоретического тура, плавание – это второй тур. Третий тур – это спортивные игры, куда входят виды спорта: гандбол, баскетбол, волейбол, футбол. Жду, наверное, от Олимпиады только хороших эмоций. Не буду загадывать наперед, потому что сложно сейчас оценивать какие-то возможности не только свои, и соперников тоже не надо скидывать со счетов. Для удзельнікаў арганізавалі насычаную пазавучэбную праграму. Імёны пераможцаў стануць вядомыя па выніках усіх тураў 27 сакавіка. Песні, вяснянкі, карагоды, жаваранкі з цеста, гульні і забавы. У аграгарадку Валаўск Ельскага района прайшоў абрад саракі. Ён сімвалізуе абуджэнне прыроды пасля зімы і заклікае хутчэйшы надыход вясны. Унікальны абрад сыходзіць каранямі ў далёкае мінулае і праводзіцца ў Валаўску штогод. Арганізатары захоўваюць аўтэнтычнасць традыцый нашых продкаў, але імкнуцца разнастаіць праграму цікавымі тэматычнымі момантамі. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Абрад саракі ў Валаўску заўсёды ладзіцца весела і каларытна. Самабытная атмасфера яго напаўняюць песні вяснянкі ў выкананні артыстаў народнага фальклорнага ансамбля «Валошкі». Вясну сустракаці, лета заклікаці, а зялёны явар кудрявы. Вось і дачакаліся мы вясны. Сёння ж свята 40 святых. Няхай наступяць цёплыя дзянёчкі і пойдуць частыя дожджычкі. Абрад суправаджаецца карагодамі, народнымі гульнямі і забавамі. Удзельнікі падскокваюць на драўляных дошках-арэлях, пераадольваюць перашкоды з прадметаў сельскага побыту, упрыгожваюць колы і затым катаюць яго па полі, водзяць традыцыйны ручаёк. Усё для таго, каб вясна была цёплай, а год ураджайным.
Галоўны сімвал абраду саракі – жаваранкі. Самаробнымі папяровамі тут упрыгожваюць дрэвы і пры гэтым загадваюць жаданні. Лічыцца, што яно абавязкова выканаецца, калі птушка правісіць 7 дзён. Ключавым абрадавым дзействам з'яўляецца падкідванне жаваранкаў з цеста пад старадаўнія напевы, каб яны паклікалі вясну. Жавороночки, прилетите, землю матушку обудите и дождичком напоите. Бо зимушка надоела, хлебушек переела. Сёння на досведку удзельніцы народнага фальклорнага ансамбля «Волошки» спяклі 40 жаваронкаў. Яны сімвалізіруюць прыход хуткай вясны. Каб быў добры ураджай, щоб было цёплае лета, дажджлівае лета, уражайнае лета. І гэтыя жавароначкі раздаюцца усім тым, хто прыйшоў да нас на свята. Работнікі Валаўскага цэнтра народных традыцый захоўваюць аўтэнтычнасць унікальнага абраду і пашыраюць праграму свята новымі элементамі. Я работаю уже более 20 лет в Доме культуры. Была у нас предшественница моя, Мария Журавлева. Она собрала этот уникальнейший обряд, собрала коллектив, но мы уже научились от нее, и этот обряд продолжает жить. У каждой деревни получается свое гуканье весны. У нас это делается на 40 святых. Мы выпекаем жаворонков, и этими жаворонками кличем весну. Славутая беларуская легкаатлетка, удзельніца алімпійскіх гульняў, бронзавы прызёр чэмпіянату свету і Еўропы. Алена Данілюк-Неўмяржыцкая, ураджэнка Валаўска. Кажа, абрад саракі кожны раз вяртае яе ў дзяцінства. Не забываем свою родину, потому что родина дает нам вдохновение для того, чтобы творить где-то в другом месте. Я поддерживаю наш коллектив, и когда они проводят обряды, мы приходим и с ними вместе участвуем. Вот как сегодня на Сараку зазываем весну, чтобы все было хорошо. Штогод да абраду долучаются жыхары суседних вёсок, моладзь и дети. Это интересно тем, что разные игры мы играем, мы призываем весну, чтобы она поскорее пришла. Но оно интересно всем, всеми традициями. Это своего народа, это как наши предки придумали. И вот оно с года в год всегда происходит такое вот. А я стараюсь не пропускать, как я раньше тоже принимала участие в этом обряде, а сейчас я уже студентка, но всегда равно не забываю вот этот обряд. Абрад саракі ў Валаўску дазваляе даведацца пра традыцыі продкаў, адчуць адзінства з прыродай і запамінальна правесці час. Вераніка Варашыліна, Дмітрый Котаў, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Ельскага району. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Реческом районе задержали работника интернет-наркошопа с килограммом психотропных веществ. Установлено, что мужчина, ранее неоднократно судимый за кражи, угон и хулиганство, входил в состав организованной группы, занимающейся распространением запрещенного вещества. Злоумышленники реализовывали товар через закладки в Гомельском, Мозырском и Реческом районах. По данному факту возбуждено уголовное дело. Фигурант арестован, ему грозит до 20 лет лишения свободы. Проводится мероприятие по установлению иных участников преступной схемы. Следственный комитет продолжает работу по фиксации правонарушений, совершаемых белорусами за рубежом. По данным следствия, в преддверии 25 марта, так называемого Дня воли, который используется экстремистскими формированиями и их зарубежными кураторами для дискредитации Республики Беларусь на международной арене, предпринимаются целенаправленные попытки лидеров и координаторов беглых, находящихся за пределами нашей страны, задействовать свой актив для проведения провокационных мероприятий за рубежом. Основные цели таких действий остаются неизменными: создание видимости массовости протестных настроений, формирование негативного информационного фона вокруг Республики Беларусь, попытки втянуть уехавших граждан в противоправную деятельность, а также дальнейшее привлечение финансовых ресурсов для экстремистской деятельности. Потенциальным участникам акции обещают соблюдение мер безопасности в виде предоставления необходимых атрибутов – очки, маски, кепки.
Следственный комитет сообщает, что современная методика позволяет идентифицировать личность каждого. Задействованный актив будет выявлен и в соответствии с Уголовным кодексом Республики Беларусь привлечен к ответственности. В Реческом районе зарегистрировано ДТП. Нетрезвый водитель автомобиля «Фиат» двигался по автодороге граница России Гомель-Кобрин. На 150-м километре не справился с управлением, съехал в кювет и врезался в дерево. В результате происшествия водитель с телесными повреждениями госпитализирован. В ходе мониторинга соцсети сотрудники ГАИ обратили внимание на видео, на котором водитель грубо нарушил правила дорожного движения. В областном центре водитель «Мерседеса» на улице Крупской при выполнении маневра не убедился в его безопасности. Своими действиями он создал препятствие для движения другому транспортному средству и, как следствие, аварийную обстановку. В отношении нарушителя составлен административный протокол. Ему назначен штраф в размере 18 базовых величин с лишением права управления транспортными средствами сроком на 5 месяцев. В Гомельском районе при сжигании мусора в металлической печи пострадала женщина. Инцидент произошел на территории частного домовладения в деревне Головинцы. С ожогами пенсионерку госпитализировали. Уважаемые зрители, при выборе способов утилизации сухой растительности нужно отдавать приоритет безопасным. На дворовой территории земельных участках допускается разведение костров при условии обеспечения непрерывного визуального контроля за процессом горения. Рекомендуется обкопать место костра или разводить его в специально негорючей емкости. В доступности необходимо иметь средства тушения. Не используйте для розжига легковоспламеняющиеся или горючие жидкости. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. В Гомеле при проведении сварочных работ мужчина получил ожоги. Несчастный случай зафиксирован в гараже по улице Чечерской. Произошла вспышка газовоздушной смеси. Пострадавший самостоятельно обратился в учреждение здравоохранения. Подразделения МЧС не привлекались. В Светлогорске горел легковой автомобиль. В результате поврежден моторный отсек машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Хоккейный клуб «Гомель» находится в одном шаге от выхода в полуфинал сезона белорусской экстралиги. Путевку в следующий раунд «Рыси» оспаривают с «Шахтером». Пятый матч серии состоялся в Солигорске. Основное время завершилось в ничью 2-2. В обеих результативных атаках гостей поучаствовал Евгений Сапельников, в активе которого шайба и голевая передача. В овертайме викторию Гомелю принес Олег Кочеловский 3-2. С таким же счетом команда теперь ведет в серии до 4 побед. Шестая игра состоится 24 марта. Такая же картина и в противостоянии «Металлурга» и «Витебска». «Волки» вновь вышли вперед и уже во вторник могут стать участниками полуфинала. Прошедшая выездная игра получилась по-настоящему фееричной для жлобинской команды. Разгромная победа со счетом 6-0. Тимирев оформил дубль, по шайбе забросили Веременко, Козящий, Волченков и Тукач. Витебск и Гомель не выявили сильнейшего в матче стартового тура высшей лиги. Первый гол в матче на счету Дениса Лаптева. У хозяев взятием ворот отметился Роман Минаев. Следующий матч Гомель проведет 5 апреля против Минска. Витебск же за день до этого сразится с Неманом. А вот Мозырская «Славия» в первом туре чемпионата не смогла разжиться даже одним турнирным баллом. Подопечные Ивана Биончика, игравшие дома, уступили футболистам минского «Динамо». У хозяев единственный гол на счету Никиты Мельникова. В составе «Динамо» отличились Гулжигит Алыкулов и Карен Варданян. У последнего в активе также голевая передача. Арина Соболенко одержала вторую победу на старте турнира в Майами. В поединке третьего круга первая ракетка планеты обыграла американскую теннисистку Кэти Макнелл 6-4-6-2. В матче 1/32 финала действующая чемпионка Майами Open победила также представительницу США Энн Ли 7-6, 6-4. Белорусские спортсмены завоевали 12 наград международного турнира по тэквондо Belgian Open. Нашу команду представили 22 спортсмена в двух возрастных группах – юношеской и юниорской. На счету белорусов 5 золотых, 2 серебряные и 5 бронзовых наград. Победы на турнире одержали Евгения Шубина, Кира Кишкель, Максим Плышевский, Егор Щербаченя и Владислав Паценко.
Тем временем 6 белорусов стали призерами международного турнира по борьбе в столице Венгрии Будапеште. В активе наших атлетов 2 золота и 4 бронзы. Победителями международных соревнований стали Дмитрий Дудок и Кирилл Валевский. В медальном зачете наша команда стала второй среди 18 стран-участниц вслед за Турцией.